Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Sining ata mateppe'na Fuang Allah Ta'ala engkae hadir. Nassabari barakka pammasena ritu Fuang Allah Ta'ala, nato fada engkasi hadere ri lalenna iye onrong malebbie, sikira-kira akkatta pada engkaki ritu melo tuntu'i riona Fuang Allah Ta'ala. Yarega nato makkada engkaki hadere ri lalenna iye onrongnge, untuk pasilennerengngi ritu siddie pakkasuwiyang wajitta, iyanaritu sempajang magaribie nasibawai berejama. Dan insya Allah nantinya akan kita lanjutkan salat Isya secara berjamaah pula. Mamagi-magi tau malebbi'e engkae hadir, engka ritu Fuang Allah Ta'ala natarima lempu sininna kedo-kedota, iya mancaji apala ri seseta, iya engkae ifafole ri lalenna iya essoe, tau malebbi'e engkae hadir. Salawat temmapattutta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae ritu mancaji akkacuereng ri sininna ritu idi rufa tauwe ri lebo'na lino, nassabari nawedding rilolongeng pattulunna, wedding rilolongeng syafaatna matti ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Sining tomatoa malebbi'e engkae hadir. Narampei Fuang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am, bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Saya ulangi, makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am, bal hum adall, ulaika humul ghafilun." Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Makkedai Fuang Allah Ta'ala, majeppu pura kipancajini ritu ri se'na naraka jahannam. Iya. Fakolingi, makkedai Fuang Allah Ta'ala, majeppu pura kipancajini ritu ri se'na naraka jahannama, iya, megangngi fole ri wawa jingnge nennia rufa tauwe. Jadi pole okkoe aya'e, to malebbi'e engkae hadir, ifahangi makkeda iyaro Fuang Allah Ta'ala fura memenni nafancaji yasengnge naraka jahannam. Jadi neraka itu, Bapak Ibu, ada tujuh tingkatan. Nah, sama halnya dengan surga juga memiliki tujuh tingkatan. Sementara neraka jahannam ini neraka yang berada di tingkatan yang paling bawah. Nah, bisa kita artikan bahwa de' nagaga onrong kaminang mapeddi narekko ricalle tauwe ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala, ri lainna ritu neraka jahannam. Tapi makkeda Fuang Allah Ta'ala, iyatu aju tununna neraka jahannama duang rupami. Aju tununna neraka jahannama, iyanaritu batu mi nennia rufa tau. Iyamiro duae. Sehingga timbul pertanyaan. Magi ero batue, Pak Bu, naiputtama ri lalenna neraka? Magi ero batue mancaji aju tununna neraka jahannam? Padahal iyaro batue de' gaga salanna. De' nakedo narekko tania tau pakedoi. De' nakedo narekko tania iri anging pakedoi. De' namelo yakko, iyaro batue de' nancaji atununna ritu neraka jahannam. Aga pappebalinna to malebbi'e engkae hadir? Mega tau. Banyak orang itu, iya, wettunna tuo ri lebo'na lino, nafakaraja ero batue. Nasompai ero batue, napakalebbi ero batue, bahkan engka tau nonroi millau dalle iyaro batue. Ameloni ipitai atau lisaranake makkada, iyaro batu musompae ri lino, batu mupakalebbie, monroie millau dalle, engkani tue, de nulle tulukko. Nekia ripasitunumo naseng ri lalenna neraka. Ya. Kemudian, tau malebbikkeng hadir, pertanyaan selanjutnya, baga tosi pale ero tauwe? Magi ero tauwe naputtama ri lalenna neraka jahannama? Iyaro fakkutanae, tau malebbikkeng hadir, langsung dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasambungi ayatna Fuang Allah Ta'ala makkada yang pertama, "Lahum qulubul la yafqahuna biha," fada funnai ritu ati, nekia de nafakkegunai ri gau madeceng. Nah, jadi ini penting Bapak Ibu sekalian, makkadai Fuang Allah Ta'ala, iyatu naseng lise'na neraka jahannama, pada engka tu riwerengngi ati, iyatu tauwe engka atinna nekia de nafakkeguna ri gau madeceng. Iyatu atie Bapak Ibu sekalian, rajai ritu liranro alewe. Uppanna masolang iyaro atie, maccio maneng masolang sininna lanro alewe. Iye berai misalna barelle Bapak Ibu sekalian, barelle yakko engka atinna, namasolang atinna iyaro barellewe, de gaga issa gaukang. Iwessangi bonnyoi, igesarai burui, makkotoniro atinna tassiddi rupa tau. Yakko engka tau pabbu masolang atinna, tori kedosana mitu simata nafukangka. Ye, kedona limanna melona tette i tauwe, kedona ajena melona tendangi tauwe, kedona timunna melona carita i tauwe. Ye. Dan perlu kita ketahui bahwa orang yang rusak hatinya itu, tau masolangi atinna de gaga onrong arewekeng sangadinna ranaka pacallanna ritu Fuang Allah Ta'ala. Jadi parellu metto tu ijagai atie, Pak. Iya. Nasaba iya tu atie, yakko masolangi atie, iya, iyanatu atie biasa pasisalai tauwe. Iya. Iyanatu ati masolangnge biasa nassabari mappangewang tauwe. Iya. Nassabari masolang atinna tassiddi tau, iya. Engka namallaga, engka namappangewang, bahkan engka siuno gara-gara masolang atinna. Iya. Bahkan ada juga kejadian yang sangat lucu, tania to ko kampotta iyaro, iya. Mappangewangngi okko laleng masigie. Iya. Tania to ko masigitta, ko miro mabela he. Ha, to? Iya. Okko lalenna masigie mappangewang. Tanda apa ini Bapak Ibu sekalian? Magi nengka masigi yonroi mappangewang. Yakko meloki mappangewang, okkoki saliweng aja ko laleng masigie. Iyetu masigie onro paccing. Nonre tauwe makkasiwiang, nonre tauwe mabbere jama. Jangan kita kotori dengan cara meloki sisala pada tarufa to ko lalenna masigie. Yakko pale sisala pahaki gara-gara masigi, asuki saliweng. Jangan di masjid. Onro paccing iyatu. Iya. Itu karena kenapa? Apa? Masolangi ro atie, macarepe ro atie. Jadi perlu kita jaga itu hati. Nah. Saya juga ingin sampaikan seperti ini. Itu masigie Bapak Ibu sekalian, iyatu masigie de itu natatto bawa ri seddie onroang. Masjid itu tidak berdiri, tania elona itu tauwe patetto masigi okko ronrongnge. Itu sitongenna masigie natettong okko siddi onrong itu sudah ditetapkan oleh Allah. Ya. Nassabari engka seddi kajajiang Bapak Ibu sekalian, ada pertemuan antar ulama sedunia. Jadi engka pertemuanna ulamae seperti di kampung kita ini, biasa tu engka rihla dakwah MUI. Sipulung maneng iyaro ulama-ulama taro memberikan pencerahan kepada umat. Dulu ada pertemuan ulama sedunia. Jadi tania sekabupaten, sedunia ye, sedunia. Wattunna berlangsung iyaro acarae, ye, engka penre limanna. Makkutana makkada, iyaro naseng wae diona nabitta wattunna mate lo kegai. Hening pada saat itu. Degaga missengngi pappebalinna. Yang bertanya itu adalah Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, salah satu ulama besar yang terkenal kealimannya. Iya. Nakkutana makkada, kegi lo ero wae diona nabitta? Lo kegai? Mengalir ke mana itu air jenazahnya Nabi waktu dimandikan? Ya. Aga nasa pimpinan majelis wettu ero makkada, kasih saya waktu satu malam. Araka nasa wettu sesso, bajapi upodakki jawabanna. Karena pada saat itu tidak ada orang yang tahu. Bahkan pertanyaan itu tidak pernah terpikirkan, de nengka napikkiriki tauwe. Makkada lo tega ro wae diona nabitta. Iya. Wettunna ro mate lao kegai? Apakah mengalir ke sungai? Ataukah ke mana? Jadi degaga missengngi. Nasabari ro pimpinangngero kembali ke rumahnya. Apa yang dia lakukan waktu ia kembali? Laui okko perpustakaanna. Jadi itu ulama, iyaro ulama-ulama itu, yakko makkibua i bola, memang ada satu ruangan khusus untuk buku-bukunya. Bokmi penno koro. Akhirnya ada perpustakaan sendiri. Engka metto tu bokna, engka gudanna, gudang buku. Makanya wettunna lisui, laui okko perpustakaanna, nasappari bokna. Nasappa iyaro makkeda kegi lo e diona nabitta tu namate. Wettunna nasappa-nasappa, de gaga nalolongang, sampai-sampai pimpinan majelis pada waktu itu tertidur di tengah buku. Matinro koro lalenna boe. Wettunna matinro, Bapak Ibu sekalian, ipannippiwi okko Fuang Allah Ta'ala. Ipannippiwi okko Fuang Allah Ta'ala, ipasiruntu'i sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siruntu sibawa Nabitta. Tapi iyaro wattue, wettunna mannippi, engka tau nasibawang Nabitta. Karena waktu ia bertemu dengan Nabi itu, itu suasana gelap gulita. Pokoknya degaga pita. Tappa engka mi cahaya nita, najokka sideppenya, ternyata itu adalah Nabi bersama satu orang sahabat. Iyanaro sahabat e makkatenni, aga istilahna ero, lentera. Yakko engka tu biasa dimakkeda ki pajjennangeng di, aga asenna ero lentera ero, bahasa Ogina. Ya. Iyamiro nakatenni. Akhirnya pimpinan majelis ini mendekati cahaya itu. Oh, ternyata Nabitta. Gangkanna makkutana ero pimpinangnge makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, engka melo wakkutanang." Makkeda aga tu? Nakkeda meloka makkutana, iyaro wae diota wettutta mate lo kegai? Itu air bekas mandi jenazah kita itu, itu mengalir ke mana itu? Lo kegai? Aga nasa Nabitta, "Iye tu pakkutanamu, aja na iya mutanai. Iyena nasa pattete lampue, sahabatku e, iyenaro mutanai, nissengngi." Akhirnya makkutana koro, makkeda lo kegai wae diona Nabitta? Makkeda iyero sahabat e pattete lampue, iyaro nasa wae diona Nabitta itu menguap ke atas langit. Menre i pemeng langi'e. Itu naik ke atas langit, kemudian ketika hujan turun, bersamaan air hujan turun air mandinya jenazahnya Nabi itu. Iya. Siturungang itu wae bosie sibawa wae diona Nabitta tu namate. Iya. Akhirnya tersadar dari tidurnya. Nadapi bacanna sipulung si tauwe, karena ingin mendengarkan jawaban dari pimpinan ini. Sipulunna tauwe nafodangi, "Ya Syekh, Syekh Mutawalli Asy'arawi, iyaro pakkutanata naseng iwenni wissenni. Wissenni naseng pappebalinna." Makkedai Syekh Mutawalli Asy'arawi, "Aga memang pappebalinna?" Makkeda, "Iyaro naseng wae diona Nabitta menre i ri langi'e." Itu menguap ke atas, naik ke atas langit, naik ke atas itu. Makkedai Syekh Mutawalli Asy'arawi, "Iyaro naseng jawabangnge, niga to podakki? Iyagaro naseng podakki sahaba'na Nabitta mattete lampu?" Makkeda iyaro pimpinangnge, "Iyaro podakka sahaba'na Nabitta tetengi lampue, nasaba ipannippika wenni siruntu Nabitta. Engka tau nasibawang Nabitta mattete lampu, iyaro podakka pappebalinna." Tapi herang iyaro pimpinangnge, makkeda, "Manengka misseng? Manengka misseng makkeda iyaro podakka, iyaro pattete lampue sahaba'na Nabitta podakka?" Aga naseng Syekh Mutawalli Asy'arawi makkeda, issengngi makkeda majeppunna iyatu pattete lampue iyanaritu iya naseng. Syekh Mutawalli Asy'arawi. Jadi nisseng memanni pappebalinna Syekh Mutawalli Asy'arawi makkeda lo kegai, tapi nakkutanang mopi. Nakkutanangi. Di sini bisa kita belajar bahwa memang ulama itu, Bapak Ibu sekalian, itu ulama e wali. Wali itu asal makkedai al ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah penerus Nabi. Passelena tu Nabitta. Jadi dena wedding icapa ulama e. Kenapa saya sampaikan kisah ini? Nasaba iyaro ko mitti i wae diona Nabitta, ketika hujan turun, na engka mitti wae diona Nabitta, mitti okko tassidde tanah, maka di atas tanah itu akan terbangun masjid. Ye. Jadi itu masigitta ye, engka tu wae diona Nabitta. Engka sitetti wae diona Nabitta okko yase'na iye tanae. Makanya terbangun masjid. Namo elota idi makkeda mabbanguki, oke, ko dena fueloi Fuang Allah Ta'ala, tidak akan terbangun masjid itu. Jadi tania tu elota makkeda meloka mappatetto masigi koe. Meloka mabbangun masigi koe. Ye. Engkami tu petunjukna Fuang Allah Ta'ala. Keda bangun koko tu. Kenapa? Bisa jadi ada air Bekas mandinya Nabi turun ke atas tanah itu, menetes di atas tanah itu. Jadi itu masigi itu onrong paccing. Iya. Onrong paccing to malebbi engka hadir. Jadi ko, aga senna, saya kembali bahwa ko meloki mappangewang, engka de nasicoco, aja nako ki laleng masigi, ko ki saliweng. Aja tappangewang ko laleng masigi. Kenapa bisa seperti itu, Bapak Ibu sekalian? Nasaba iyaro nange macarepai atie. Nah. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Ri lalenna atinna engka lasa. Nah, natambaisi Fuang Allah Ta'ala lasa, jadi de tu naburai Fuang Allah Ta'ala itu lasa atie. Natambaimi tu, jadi ko tania metto idi sadariwi, tania to idi paccingiwi. Tidak mungkin napaccingi Fuang Allah Ta'ala. Maka perlu kita perhatikan hati kita itu. Pakanjaki ro atitta to malebbi engka hadir. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu yang pertama. Magi nengka iyaro tauwe mancaji lise'na neraka jahannama, mancaji aju tununna neraka jahannama, nasaba iyarangngi ati ko Fuang Allah Ta'ala, de napakkegunai nasibawai madeceng. Jadi perlu kita jaga hati itu. Iya. Engka toje tu tau, Pak, Bu. Maja pappeneddinna ko de nappangewang lalenna tassessoe. Akko de nappangewang makalelena sedding. Nah, itu tanda-tanda itu. Iya. Tanda-tanda masolang atiero. Nah, makanya pakanjaki ro. To malebbi engka hadir, makkedasi pemeng Fuang Allah Ta'ala, magi ro to ifancaji aju tununna neraka jahannama. Kenapa manusia itu dijadikan kayu bakar di dalam neraka jahannam? Walahum a'yunul la yubsiruna biha. Iwerengngi ri Fuang Allah Ta'ala dua mata, nekia iyaro matanna de napakkegunai untuk mite tanra-tanra araja akuasangenna Fuang Allah Ta'ala. Jadi mana tu tauwe, engka mana tu mata yarakki. Engka dua mata narakki, akkattana sarekkuammengngi ipakkegunai iyaro matatta untuk mite tanra-tanra araja akuasangenna Fuang Allah Ta'ala. Kegana bangsa, Pak, Bu, tanra-tanra araja akuasangenna Fuang Allah Ta'ala, warekki contoh. Cengaki mite langi'e. Itu langi'e temmaka tanrena namasakka, de'gaga paggattunna yarega alirinna, neke magi na de' namabuang. Magi na de' namaruttung. Cengaki si mite mata essoe, cengaki mite ulengnge, wettoengnge, temmaka tanrena namasua. De'gaga paggattunna yarega kabale'na, neke magi na de' namabuang. Itu siddi tanra araja akuasangenna Fuang Allah Ta'ala. Tapi iya tauwe makkoke iwerengngi ri Fuang Allah Ta'ala dua mata, de' nafake untuk mite tanra-tanra araja akuasangenna Fuang Allah Ta'ala. Napakkegunami ero matanna untuk kaita-ita, napakkegunami untuk kacio-cio. Iya. Ini juga perlu kita pahami bahwa yakko kacio-cio i tauwe, Pak, kaita-ita tauwe, ja'mi tu simata nalolongeng addimonrinna. Ja'mi tu simata nalolongeng addimonrinna. Iya. Bahkan ada sebuah kisah itu menjelaskan bahwa engka siddi to panrita ritellai Imam Syibli. Iyaro Imam Syibli engka nengka wettu najokka-jokka ri dare'na. Wettunna jokka-jokka ri dare'na Imam Syibli, takko engka maneng nangkalinga mobbi asenna makkeda, "Imam Syibli, oh Imam Syibli." Giling-gilingi Imam Syibli, de'gaga tatau nita. De'gaga tatau nita. Tappa mette Imam Syibli makkeda, "Niga tu mobbika?" Na de'gaga tau. Tappa mette maniha sadde makkeda, "Iya mobbiki Imam Syibli, lapong pao." Ternyata berbincang dengan pohon mangga. Mabbicara sibawa paoe. Makkeda ero paoe, "Imam Syibli, makkokkoe engka naseng melo upodakki, engka gurua melo upalettukaki." Makkeda Imam Syibli, "Agaro?" "Iyaro naseng iya Imam Syibli, narekko marajaka malopponi buaku, nassirempeki na tauwe batu, nassirempeki na tauwe aju, engka to menrekika, nappa nagongkoka, gangkanna malasa ero ulukku." Kede paoe. Mette Imam Syibli. Mette iyaro, were anu ero, sadde makkeda. Tapi sininna naseng tau rempekieka, sininna tau menrekieka, sininna tau gongkoieka, wareang manengi pao tassiddi-siddina. Makkeda Imam Syibli, "Kessipa naseng ampemu lapong pao. Bettuanna ada nafejariki tauwe muala i deceng. Tapi magi pale narekko marajani ero buata, malopponi, nassirempekini tauwe batu, nassirempekini tauwe aju, engka menrekiki, nagongkoki, namakessing je tu ampeta e. Makanja je tu ampe kedota e." Aga naseng ero saddae. Iyanaro naseng Imam Syibli, nasaba iyaro iya kaita-itaka. Degaga tettekku. Yakko lo wattangi angingnge, macioka lo wattang. Yakko lo timorengngi angingnge, macio toka lo timoreng, degaga tettekku. Iyanaro nassabari apa kaita-itaka, napejarika tauwe. De nengka ulolongeng deceng. Koniro mette Imam Syibli makkeda, nafallebbangi ko tau makkeda, "Sininna rupa tauwe, aja laloki gaga kaita-ita. Aja laloki gaga kacio-cio. Irite matu tauwe fugo deceng, macio toki fugo deceng. Irite tauwe fugo ja, macio toki fugo ja." Niga na missengi tau malebbiking ke hadir, mattengngangngi pogau jana engka penjemputta, pasti okkoki naraka paccallanna Fuang Allah Ta'ala, teppa temmalebbiking hadir. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perlu kita pergunakan mata kita itu, ipakkeguna ero matatta untuk mite tanra-tanra araja kuasangenna Fuang Allah Ta'ala. Nasaba memang Bapak Ibu sekalian, yakko pakkita mata melo ifake, yana de'na sibawai teppe, de nulle tarimai akkalengnge. Nah, ini penting. Yakko engka aga-aga naita mata na de natama akkalengnge, yana de napasibawai teppe, tentu de natama tu, de yulle tarimai. Apa silaingeng memang tu werekkadana teppe'e sibawa tongengnge. Makkedai bicarana teppe'e ri sesena tongengnge, de'na yamanenna anu nite mata tongengngi. De'to na yamanenna anu tongengnge mesti panaita mata. Pakkolingngi. De'na yamanenna anu tongengnge mesti naita mata. De'to na yamanenna anu nite mata tongengngi. Warekki contoh Bapak Ibu sekalian. Alaki wae sikaca. Alaki wae sikaca, engka tu makkokkoe ibalu air gelas yang transparan itu, nappa malaki sadotang, ipatamai koro lalenna wae. Yakko itiroi pole saliweng iyaro wae, Bapak Ibu sekalian, samanna majjekko iyaro pipe'e. Itiro ko saliweng. Samanna majjekko iyaro sadotangnge, tapi siyakko yakka immenre, maka kanja lampuna. Aga battuanna ero, de'na manenna anu tongengnge mesti naita mata. De'na manenna anu nitai mata tongengngi. Iya. Naita mata pada ko majjekkoi, tapi sisenna ipenre makanja lampuna. Iya. Iya. Warakki si contoh. Iyaro idi makkokkoe percayaki, mateppaki makkeda tuo iye lampue. Maccenneki passe, tuo sound system e. Kira-kira ko itanaiki, aga passabareng nanulle moni he? Aga passabarenna nanulle tuo lampue? Aga passabarenna nanulle maccenne ro kipasse? Tentu pappebalitta makkedaki, engka strong. Yakko itaneki, engkaga pura mita stronge? De gaga. Okkoniro majjello makkeda, de'na yamanenna anu nitai, anu tongengnge mesti naita mata. Iya. Iya. De nitai mata tau ero stronge, tapi mateppaki makkeda engka yaseng strong. Aga buttinna, moni speaker e, tuo lampu e. Warappi contoh untuk pakassa iye. Engka siddi anak-anak, Bapak Ibu sekalian, laowi massikola. Wattunna magguru, itanaiwi ko gurunna. Makkeda gurunna, "Anak-anakku sekalian, sininna anak-anakku, meloka makkutana, engkaga pura mitai Fuang Allah Ta'ala?" Itanai ko gurunna. "Engkaga pura mitai Fuang Allah Ta'ala?" Makkeda maneng anak gurunna, "De gaga, Pak Guru. De gaga pura mitai Fuang Allah Ta'ala." Makkeda, "Mateppaki ga engka yaseng Fuang Allah Ta'ala?" Kada, "Mateppaki engka yaseng Fuang Allah Ta'ala," tapi makkeda gurunna, "Tapi de gaga to pura mitai." Magi mateppe de gaga pura mitai. Jadi iyaro Fuang Allah Ta'ala nasaba de nengka mitai, de gaga itu Fuang Allah Ta'ala. Ya, podaing gurunna. Engka anak-anak tersinggung. Tersinggung siddi anak-anak. Makkeda, "Pak Guru, melo tokka makkutana." Makkeda, "Akkutanani." Napodangngi sibanna makkeda, "Eh, silokku iya maneng. Iyaro gurutta ro, aganna nafake mappikkiri?" Tanai guru, natanai sibanna. "Aganna nafake mappikkiri?" Mette maneng sibanna makkeda, "Akkalenna." Mette siero nanae makkeda, "Engkaga pura mitai akkalenna gurutta?" Aga naseng, makkeda, "De gaga." Jadi ko mappakkutu gurutta tau de gaga akkalenna. Ne? Apa de nitai mata? Iya. Iyaro akkalengnge de nitai mata, tapi mateppaki makkeda engka akkaleng. Okkoni majjello to malebbiking hadir makkeda, de'ne manenna anu tongengnge mesti panaita mata. Ini apa koro? Makanya to malebbiking hadir, yakko ipakkeguna ero matatta untuk mite tanra-tanra araja kuasangenna Fuang Allah Ta'ala, mesti dibersamai dengan iman. Iya. Harus tokki engka teppe. Apa yakko pakkita mata mi melo mite na de gaga teppetta, majeppu dene ulle tarima to malebbiking hadir. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu yang kedua. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, itu naseng tauwe naifuttama ri lalenna neraka jahannama, nasaba riwerengngi ri Fuang Allah Ta'ala dua mata, de nafakkegunai untuk mitai tanra-tanra araja kuasangenna Fuang Allah Ta'ala. Ya. To malebbiking hadir. Kemudian seterusnya, makkedasi Fuang Allah Ta'ala, passabareng natama ero tauwe ri lalenna neraka jahannama, walahum azanul la yasma'una biha. Pada punnai doccili, nekia de nafakkegunai untuk mangkalingai ayat-ayatna ritu Fuang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pemeng iyaro Fuang Allah Ta'ala nafinrangaki doccili. Nawereki docili akatana sarekkuammengngi engkaki pakkeguna ero docilitta untuk mangkalingai ritu ayat-ayatna Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi manakah yang termasuk ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya mega ro yaseng ayat-ayatna Fuang Allah Ta'ala yakko mengaji tauwe? Tania. Iya mega ro bawa yaseng yakko, iya, yasengnge ayat-ayatna Fuang Allah Ta'ala yakko engka tau mengaji, natongka tudang mangkalinga, iya mega ro bawa yaseng ro? Tania, tau malebbiking ke hadir. Manakah yang dimaksud ayat-ayat Allah selain daripada bacaan ayat suci Al-Quran itu? Termasuk iritu caramae. Termasuk i katobbae, taksiae, siramang-siramang rohani, itu juga termasuk ayat-ayat Allah. Jadi, ko engkaki pakanjaki tudatta, engka acara pengajian, engka acara maulid misalnya, Isra Miraj misalnya, atau taksia, ipakanjaki tudatta lo marengkalingi, itu juga sudah termasuk mempergunakan telinganya untuk mendengarkan ayat-ayat Allah. Jadi, tania tu bawa baca Quran. Makanya tau malebbiking ke hadir, karena masjid kita ini paham betul, nasabari nawariangi jadwal. Dikasih jadwal pengajian setiap satu kali dalam satu minggu itu, supaya aga? Supaya engka manaki ritu termasuk ri golonganna to engkai pakkeguna docilinna untuk mangkalingai ayat-ayatna ritu Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tujuannya. Di samping kita mensucikan hati, membersihkan pikiran, marengkalinga siramang-siramang rohani, engka toni termasuk golonganna to pakkeguna docilinna. Tapi apa yang terjadi sekarang? Engka si tau ibarat docili, desi napake mangkalinga ayatna Fuang Allah Ta'ala. Yakko mengaji tauwe mapella docilinna. Itu apa kero? Mengaji matu bali bolana, nasangi marukka. Sisenna alena maccaya-caya, dena marukka. Engka apa kero? Padahal sebenarnya Bapak Ibu sekalian, penting sekali iyaro docilitta ro, telinga kita itu dipergunakan untuk mendengarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapakkeguna. Tapakkeguna untuk mangkalingai ayat-ayatna Fuang Allah Ta'ala. We, nyameng patu isedding. Liwe nyamanna isedding Bapak Ibu sekalian. Engka tau mengaji, tennaki mangkalingai, yangkalinga madeceng i tau mengaji. Apalagi yakko marengkalingaki pengaji, lolongaki tu appalang. Lolongaki appalang. Yakko mangkalingaki pakkelong, aga kome dan lain sebagainya, degaga tu appalang nalolongeng. Tapi yakko pengaji yangkalinga, mesti lolongaki appalang. Yangkalingami lagi tauwe mengaji, ipakanjaki tolinna, lolongaki appalang. Apalagi ko idi sendiri nak baca ro Qurannya. Luar biasa Bapak Ibu sekalian. Maga pamala'na ero ko mengaji tauwe? Siddi hurupu 10 pamala'na. Luar biasa. Nah, sering dijelaskan itu bahwa yasangnge tu siddi hurupu, tania bangsanana makkeda tauwe alif lam mim siddi hurupu, tania. Tapi makkeda alif lam mim, alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Jadi tellu hurupu, 30 memanni, apalagi lolongeng. Apalagi ko ibaca memanni makkeda siddi geso. Wah. Ibacai siddi surah, baka ipatembai Qurangnge, siaga apalagi lolongeng. Luar biasa Bapak Ibu sekalian. Makanya saya kembali, tapakkeguna ro docilitta untuk mangkalingai ayat-ayatna Fuang Allah Ta'ala. Ya. De wacceaki marengkalinga pakkelo de. Ya, de wacceaki angkalinga matoki, tapi bagaimana caranya kita imbangi? Imbangi ro ya docilitta ipakkeguna untuk mangkalingai baca Qurangnge. Ya. Apalagi ko engka wijatta. Engka wijatta macca mengaji. Ye, macca mallago. Ye. Ko wedding tasure mengaji ko sidappeta. Ye. Tudakko jolo nak, angaji ko jolo wangkalingai. Manyameng ladde sedding ko mengaji ko nak. Ye. Ya. Itulah pentingnya pendidikan. Apa makkokkoe engka tau, engka anak-anak de nisseng mengaji. Magai, nasaba amo tomatoanna de to nissengi. Mega to tu kajajang apa kero? Nassorongengmi anakna mengaji. Elo mengaji nak. Elo naseng mengaji. Tapi sisenna tane macam moki ga mengaji di nakkeda de wissengi. Iya. Jadi itu mengaji tau malebbiking ke hadir tania tu anak-anak bawang. Namo idi tomatoe iwajikang tokki macca mengaji. Iya. Aja takkada macoa na iya. Iya. Iya, matoa na iya. Aja na iya wa guru na iko na. Tidak boleh seperti itu. Iya. Magi de tagguru? Masiri ka ustaz. Matoani je umuru e. Ko tollo magguru mengaji anak-anak maneng mi je ewa sibawa e. Oke lah, yakko masiriki pale, yakko masiriki talallunni tu anatta lo mengaji, bara macce masija, na idi, na alena lisu pagguruki ko boleh. Nah, seperti itu. Iya. Napagguru, bara napagguruki mangaji. Kenapa penting sekali itu membaca Al-Quran? Pekko carata makanja sempajatta, Bapak Ibu sekalian, yakko de tisseng mabbaca Korangnge. Apa silaingeng tu ko maccaki baca Korangnge sibawa yangkalinga bawami. Mega tau macca bacai Al-Fatihah magai nasaba nangkalingami. De nangka nite ro Korangnge. Mega tau macca bacai Qul Huwallah nangkalingami. De nangka nite Korangnge. Mega tau macca baca iyaro Wadduha, Alam Nasrah, dan lain sebagainya, magai apa nangkalingami. Silaingeng tu ko yangkalinga sibawa baca. Yakko yangkalinga bisa jadi ada kesalahan ucapan, pengucapan wattunna yangkalingaro, nassabari macca toki salah. Tapi yakko ite Akorangnge makkeda, oh, malampe iya ko tujunna he. Oh, masaddu ke tujunna he. Itu penting. Jadi penting sekali kita belajar membaca Al-Quran itu. Aja takkada matoana, iya. Iya, matoani umurukku, dena naparellu wagguru mengaji, perlu sekali, penting sekali membaca Al-Quran itu. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kembali bahwa makkedai Fuang Allah Ta'ala, iyatu lise'na neraka jahannama, nasaba riwerengngi ri Fuang Allah Ta'ala doccili, nekia de nafakkegunai untuk mangkalingai ayat-ayatna ritu Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, narampai sambunganna ayatna Fuang Allah Ta'ala makkada, "Bal hum adhal." Engkani ritu pada olokolo'e. Kegana naseng Fuang Allah Ta'ala pada olokolo'e? Yang pertama, riwerengngi ri Fuang Allah Ta'ala ati, nekia de nafakkegunai ri gau madecengnge. Yang kedua, riwerengngi ri Fuang Allah Ta'ala dua mata, de nafakkegunai untuk mite tanra-tanra araja kuasanganna Fuang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, pada riwerengngi ritu doccili, nekia de nafakkegunai untuk mangkalingai ayat-ayatna Fuang Allah Ta'ala. Inaro naseng Fuang Allah Ta'ala padai olokolo iyatu tauwe. Yako engka tau makkotu, pada olokolo'e, bahkan lebbi matuna pitu na iya olokolo'e. Maka penting sekali kami sampaikan untuk menjaga ketiga anggota tubuh yang ada di anggota tubuh kita ini, engka ko takkaleta ye, nassabari weddikki salama ri neraka paccallanna ritu Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq was sa'adah. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.